Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ranah Bancah di Batu Balang, badakek kampuang Bukik Limbubu. Hati nan rusuah manjadi hilang di acara Salamaik Pagi Ranah Minang. Kito batamu, ya. Nah, duo pantun sairiang dunsanak pandanga, anak sipasan dalam rimbo, mati digolek, golek batang. Basuo kito di pagi hari nan ko di acara Salamaik Pagi Ranah Minang, ya. Oke, baiklah, salamaik pagi untuk dunsanak pandanga di mano pun dunsanak barado di pagi hari nan kini ko, ya. Yang dingin, tapi Andre angek gitu. Yang angek tapi dingin juo dunsanak pandanga. Yang angek-angek dingin ya, karena cuaca pancaroba di sakini ko dunsanak pandanga ya. Pancaroba tu artinyo tidak menentu gitu, ha, ya. Kadang paneh, kadang ujan, kadang rinai. Kadang rinai pambasuah luko, kadang datang rinai pambasuah puso, ya. Oke, baiklah, basamo Andre di ruang danga dunsanak pandanga, insya Allah 2 jam ka muko sarupo biaso dunsanak, ya. Dari jam 6 sampai jam 8 pagi beko kito berado di program Salamaik Pagi Ranah Minang, edisi Sabtu 25 Agustus 2018, ya. Oke, baiklah. Salamaik menikmati akhir pekan dunsanak pandanga di mano pun dunsanak barado di pagi hari kini ko. Ya, mudah-mudahan sajo dunsanak, ya, akhir pekan kito bahagia. Asik. Mode Andre kini ko dunsanak pandanga bahagia banget, ya. Baa tu, lah gajian. Alun lai doh, ya. Lamo lai tanggal 1 dunsanak pandanga, masih tanggal 25 kini, ya. Aduh, aduh, ya. Oke, baik, dunsanak pandanga di program Salamaik Pagi Ranah Minang, duo buah lagu pambuka lah Andre hadirkan di ruang danga dunsanak pandanga. Yang partamo tadi ado lagu dari Sofyan Abadi, Lido Pido, ya. Kemudian lagu sabanta ko dari Mita Voice, Udin Kuriak dunsanak pandanga. Tetel, ya. Oke, baik, untuk lagu-lagu yang bisa dunsanak kandakkan di pagi hari kini ko. Yang partamo ado lagu dari Erni Kampai, Tigo Bulan Cinto Tajalin, Sabalun Cinto Mandalam, lagu remix dari Rustam Seleb, Isil, Di Kedipnya Aku, ya. Kemudian ado tigo dari Faisal dan Balok, Amri Katama, Nasib Panjang, Muak Den, lagu remix dari Mak Lepoh dan Cakra. Sulam Batingkah, lagu remix dari Uun Permata, Androis, Rusuah, Busek dan Rani, Ciumpang, Jikok Lah Tibo, lagu Rabab Tripping dari Pirin Jambak, Junaidi BL, Mangana Untuang, Oscar Pasla, Malang Bacinto, dan yang terakhir ado lagu dari Dewi Sandra dan Pirin Jambak, Kasiah Bacarai, lagu Rabab Tripping dunsanak pandanga, ya. Oke, itu nyo list lagu di program Salamaik Pagi Ranah Minang. Silakan untuk dunsanak pandanga yang nio bakandak lagu yang alah Andre sabuikkan tadi melalui layanan SMS kito di pagi hari kini ko, ya, di nomor 085271304411. Sakali lai, 085271304411, gitu, ya. Silakan sagiro dikirim SMS dunsanak pandanga, bia sagiro Andre bacokan. Dan Andre hadirkan tantunyo lagu-lagu yang dunsanak kandakkan. Rancak-rancak lagu kito di pagi kini ko dunsanak, ya. Capeklah dikirim teh SMS ti. Kalau lai nio bakandak lagu, kalau indak, ya sudah, ya, Andre putarkan sajo gitu, ah. Nah, Andre elok urangnyo dunsanak, ya. Payah mancari urang elok mode ko, ciek tingga ko gitu, ha. Makonyo harus dilestarikan, ya. Oh, hewan langka ke dilestarikan. Aduh, ya. Atau untuak dunsanak pandanga yang nio bakandak lagu melalui layanan Facebook juo buliah, di akun Facebook Harau FM, ya, silakan sajo dikomentari langsuang di status terbaru Radio Harau FM dunsanak pandanga, ya. Kemudian juo bisa melalui chatting di YouTube live-nyo Radio Harau FM. Silakan sajo kunjungi langsuang Radio Harau, radio kito basamo di YouTube dunsanak pandanga, ya. Bang Andre sadang live di sikini ko. Ya, untuak dunsanak di mano pun barado yang nio mancaliak wajah langsuang buruak Bang Andre ko, ha, buliah bana, ya. Silakan. Tapi jan takajuik lo beko dunsanak pandanga, ya. Suaro buruak, ya. Alah suaro buruak, urangnyo buruak lo gitu, ha. Langsuang dimatian radio jan, ya. Ibo ati Andre deknyo dunsanak gitu, ha. Oke lah, ya. Baik, kito ka lagu sembari menunggu SMS dunsanak pandanga yang nio bakandak lagu, ya. Kito ka lagu dulu, ya. Langsung sajo Andre hadirkan lagu dari Isil, Di Kedipnya Aku, dunsanak pandanga. Ko keren lagunyo ko, ya. Sekeren a sih, sekeren Andre gitu. Ha, lagu Popbeat dunsanak pandanga di Kedipnya ko. Sekali lagi, 085271304411. Untuk dunsanak pandanga yang nio bakandak lagu melalui layanan SMS atau di akun Facebook Harau FM, dikomentari langsung sajo, dan di YouTube live-nyo Radio Harau, radio kito basamo. Silakan sajo langsung di komentar atau di chat kolom chattingnyo. Isil di Kedipnya Aku. Di Kedipnya Aku. Di Kedipnya Aku. Aku nggak mau di kedipnya juga baru. Di kedipnya aku, di kedipnya aku, aku nggak mau doh. Di kedipnya juga baru. Kok jadi udah ka balai, tolong bali ka kain rancak. Kok sayang udah ka denai, tolong cukua bulu katiak. Di kedipnya aku, di kedipnya aku, aku nggak mau doh. Di kedipnya juga baru. Babelok jalan ka kambang, singgah sabanta di Bukik Lampu. Kok udah sabana sayang, balikan gigi palasu. Di kedipnya aku, di kedipnya aku, aku nggak mau. Dek, baa dek cako bana baun rumah ko, Dek? Baun karpet jo spring bed ko mah, Babang. Apo? Iyo. Janlah berang pulo, Babang. Iko Dedek sajo nan mancuci jo manjamua surangnyo. Kan lah Babang katokan, sarahkan sajo ka ahlinyo, Dek Encling. Khusus laundry untuak nan barek-barek cando iko. Kok karpet, spring bed, sofa, kain pintu, dan lain-lainnyo. Hasil cuciannyo barasiah, horun pulo lai. Nah, tingga telepon sajo Dek Encling tu, gratis antar jemput. Yoi, say. Solusi paling tepat untuk kebersihan dan keharuman semua perabotan rumah tangga Anda yang terbuat dari kain atau sejenisnya, percayakan saja di DN Celing. DN Celing. Seperti karpet, semua jenis yang ada di rumah atau masjid, sofa, boneka, spring bed, kasur Palembang, dan lain-lain. Karena pelayanannya menggunakan mesin berteknologi canggih dan tenaga profesional. Hasilnya bersih, terbebas dari najis dan debu jalanan, harum dan celing. Seperti baru lagi. Gratis antar jemput ke alamat dalam Kota Payakumbuh. Juga menyediakan peralatan dan parfum laundry. Hubungi ya, DN Celing, di Jalan Pahlawan nomor 66, Labuah Basilang, Payakumbuh, sebelah kanan arah ke Sawah Padang. HP 0821 7050 5152. Ya, hubungi 0821 7050 5152. DN Celing, solusi bersih-bersih dan harum. Kini telah hadir Herbal BM, terbuat dari bahan alami, berkhasiat mengatasi berbagai keluhan mata. Saat ini Arga bersama Bapak Aman dari Lembang. Bapak ceritakan awal mula sebelum Bapak menggunakan Herbal BM. Kejadian dikarenakan tabrakan dulu ya. Tahun 2002, kata dokter, lensanya ke urat saraf. Jadi nggak ada lensanya, terpaksa harus dioperasi. Sesudah dioperasi, itu kerasa lagi, menggeser ke kiri, ke arah saraf. Bapak beli dua botol, ada perubahan, kepala nggak pusing, sekarang ya baru 50% penglihatan Bapak gitu. Tapi alhamdulillah yang sebelah kanan putihnya sudah tidak ada, penglihatan sudah menjelang normal lagi. Herbal BM ini udah dirasakan sama Bapak bagus gitu ya, terus terang ya. Terima kasih lah ya. Herbal BM, obat tetes mata ini bisa Anda dapatkan di studio Harau FM Tanjung Pati. Informasi lengkap dan konsultasi hubungi 0852 2543 9100. Herbal BM, solusi kesehatan mata keluarga Anda. Dari dulu, saya selalu memakai Honda. Honda kan udah dikenal semua orang, ya, baik mutu, kualitas, maupun harga jual bekasnya. Selalu lebih tinggi dibandingkan merek lain. Pokoknya, Honda memang selalu lebih unggul deh. Honda pakai bensin murni dan dijamin irit. Udah tenaga besar, lincah, bahan bakarnya jauh lebih irit dari merek lain. Untuk mendapatkan sepeda motor Honda, pastikan hanya di toko Bunda atau Bunda Motor, dealer resmi sepeda motor Honda. Melayani pembelian secara cash dan kredit dengan program DP rendah, bekerja sama dengan leasing yang kuat dan terpercaya. Selain itu, setiap pembelian motor Honda, spare part, dan servis di toko Bunda atau Bunda Motor, uang Anda kami sisihkan untuk membantu pendidikan anak nagari, fakir miskin, dan anak terlantar. Informasi lengkap, datang langsung ke toko Bunda dan Bunda Motor di Jalan Soekarno-Hatta, nomor 108, Parik Rantang, Payakumbuh. Telepon 0752 92083. Di Jalan Sudirman nomor 22, depan Ramayana, Payakumbuh. Telepon 0752 93525. Dan di Jalan Raya Negara kilometer 9, Tanjung Pati, Sarilamak. Telepon 0752 7750467. Yo rancak mambali ka toko Bunda. Lai punyo urang awak juo. Selamat pagi, oi Anak Minang di Halo FM. Mari kita bersama. Apolah ka dayo, den ayo kini ko, kasiah abih cintonyo binaso. Udah nan kini ko, yo den lai harokkan, kini lah lambek dari ganggaman. Manih nan dulu udah barikan, malah pahik nan den lai rasokan. Alah ka nasib suratan badan, cinto ko putuih di tangah jalan. Cukuik sudah sakik nan udah barikan, kini alah manjadi sasalan. Yo alah ka nasib di badan diri, cinto putuih sabalun jadi. Apolah ka dayo, den ayo kini ko, kasiah abih cintonyo binaso. Udah nan kini ko, yo den lai harokkan, kini lah lambek dari ganggaman. Manih nan dulu udah barikan, malah pahik nan den lai rasokan. Alah ka nasib suratan badan, cinto ko putuih di tangah jalan. Let's go! Three, two, one. Oke, masih dipancarluaskan langsung dari Jalan Raya Negara kilometer 7 Tanjung Pati, 100,6 Harau FM, radio kito basamo. Ya, dunsanak pandanga, 47 minik maninggakan jam 6 pagi. Duo buah lagu sabanta ko lah Andre hadirkan di ruang danga dunsanak pandanga. Yang partamo tadi ado lagu dari Isil, ya. Dikedipnya Aku. Dikedipnya Aku. Itu ya. Kemudian ado lagu dari Erni Kampai, Tigo Bulan Cinto Tajalin, dunsanak pandanga, ya. Oke, baik, kito langsung sajo menuju ke SMS yang partamo. Ado dari, weh, banyak SMS yang masuk, dunsanak, ya. Ado dari Bang Ai di Payokumbuah. Ado Hari di Nunang minta lagu Buset. Salam untuk Pak Asaf, Pak Ismardi, Tete, Mama Budi, Om Dalu, Idot, ya, selamat pagi dunia. Asik, Bang Ai, ya, dunia nan disaponyo dunsanak pandanga. Ya, mantap, ya. Karena Radio Harau lah mendunia gitu, ha, ya. Di mano pun dunsanak barado lah bisa mandanga Radio Harau. Tambah lai ya, kito kini live di YouTube. Tambah segeh Radio Harau dunsanak, ya. Amin. Ado Pak Ardi di Tanjuang Pauah, Koto Nan Ampek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, penyiar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Udarokan lagu kegemaran penyiar di antaro lagu-lagu nan tasadio. Untuak pandanga setia Radio Harau nan alah mandanga di pagi ko, salam untuak penyiar nan batugeh di pagi ko. Wassalam dari Ardi. Salam kembali dan selamat pagi untuk Ardi di Tanjuang Pauah, Koto Nan Ampek, ya. Juo selamat pagi untuk warga Koto Nan Ampek dan sekitarnya. Mat pagi, Bang. Pagi kembali, Embeh di Halaban, ya. Minta lagu Odi Malik tu lah, Bang, ya. Salam untuk Kang Piri, Ucok Rosu, Ijon, Rodi, Imas, Si As, ya. Makasih, Bang. Kembali kasihnyo. Ado Bujorong Kurai, Nezi, assalamualaikum, Andre, waalaikumsalam. Andre layuni dulu dari Dodi. Layuni, ya. Dodi Ampalu ndak bagabuang kini dunsanak pandanga, baa caritonyo, ndak bapulsa Dodi mungkin dek, ye. Lah pasti tu mah, ya. Oke, baik. Kemudian, dek Uni lagu Tigo Bulan Cinto Tajalin dih. Iyo elok Andre tu, ya. Uni kok ado duo nan samaniko Uni campakan ciek. Jahek, ya, jahek bana Nezi ko dunsanak pandanga. Baru tahu kami baru, ya. Andre mah iyo gagah Andre, Uni tengok di HP Uni, sayangnyo Andre alun mandi. Lamak se, kami jaleh mandi subuah-subuah cako, ya. Lamak se alun mandi kecek Bujorong dunsanak pandanga, ya. Alah sawangi ko kami, ha, gitu, ha. Wangi lo dari parfum laundry lah gitu, ya. Antahlah Nezi. Kemudian salam kenal yo Andre. Salam kenal juo untuk Mbak Warti, Yelsi, Kak Nia, Fitri, Nien, Dazal, Pak Zul, Pak Anas, Pak Eri, Rehan, Bujorong, Kurai, Mama Titi, Mama Yona, Maen, dan sado pandanga Arau FM di ma sajo barado. Dari sia kini ko dunsanak pandanga, yo, 092, tolong diagiah Om Erek, ya, biar bisa Bang Andre simpan nomornyo gitu, ha. Ado Pak Eri di Payo Linyam, Koto Nan Gadang, Payokumbuah Utara. Assalamualaikum, Bang Andre. Waalaikumsalam. Putakan lagu Muak Den, ya. Salam untuk pandanga setia Rawa FM, istimewa untuk Pak Zul, Dazal, Mau, Ibu Jorong Kurai, dari Pak Eri di Payo Linyam, Payokumbuah Utara. Oke, baik, diagiah, ya, salamnyo. Kemudian ado Kak Pia di Balai Jariang Batang Tabik. Pagi, Bang. Pagi kembali. Gulai kambiang Mau lah masak, makan lai, ya. Lagu muak tu lah, Bang, ya. Jadilah ko iyo lagu muak diagiah lah beko, ya, untuk dunsanak pandanga kito yang sadang barado di rumah Mau, kok lai mandanga Radio Harau malam tadi ataupun kini misalnyo, ya. Tetap semangat sajo untuk beraktivitas. Ya, tolong dimasak gulai kambiang tu lamak-lamak, kami pai makan lamak ka situ beko, ya. Dek Bang Andre dak cukup sapotong doh, limo potong dak abih doh gitu, ha, ya. Berarti di antaro, ya, ampek lah atau ndak anam gitu, ha. Aduh, ya. Aduh, Uni Yelsi di Taruko Koto Nan Gadang, pagi ganteng, asik. Pagi kambali Uni, lai sehat adiak Uni ko? Alhamdulillah Uni, sarupo nan Uni danga, ya. Sehat sege walafiat. Uni maisi absen yo. Salam untuk Mama Yona, Mama Titi, Maen, Dazal, Niezi, Dodi Ampalu, Dodi Kurai, Kania, lagu Isil lah dikijoknyo denai. Lah Andre hadirkan tadi Uni yo, mudah-mudahan Uni masih monitor dan mandanga lagu yang Uni kandakkan. Ado Dodi di Kurai Suliki. Pagi Andre, pagi kembali Da Dodi. Iyo elok Radio Harau ko Andre yo, dunsanak dapek ubek. Yo, dunsanak dapek ubek dapek pulo, yo. Lagunyo Muak Den, salam untuak Zelin, Rezi, Andre, Padil, Yelsi, Mama Titi, Mau, Ien, Nia, Rehan, dan kasado nan lai monitor tanpa terkecuali. Oke, diagiah salamnyo dan selamat pagi, ya. Kemudian terakhir, mat pagi, Bang. Oi, ko alah tadi, ya. Sia lai ko? Dodi di Kurai, Andre kan ndak bisa pakai salimuik lai siaran tampak dek kami. Ndak bisa pakai salimuik siaran lai doh, Da Dodi, ya. Alah nampak di seluruh penjuru dunia mah, ya. Anto harus sege-sege gitu sebelum siaran, ya. Aduh, aduh, saya Da Dodi ko. Baik, segitu dulu dunsanak pandanga kito bacokan. Kito ka lagu, lagu Muak Den. Manyo ko lagu Muak Den tu, ya. Kito hadirkan untuak dunsanak pandanga lagu Mak Lepoh dan Cakra, ya, spesial untuak dunsanak yang bakandak dan untuak dunsanak di mano pun barado di seluruh penjuru dunia. Yang lai ngarati bahaso Minang, yang ndak ngarati ya sudah, ya, nggak apa-apa. Beko Andre translate gitu. Caliak se di bawah ko untuk yang live di YouTube gitu ya. Mak Lepoh dan Cakra, Muak Den judulnya. Hati den sama, bini rintang manjanga. Alah jaleh paruik den litak, nasi indaknyo masak. Ndak bautak, ndak bapanak, bilo manjangak, lupo batanak. Anak di rumah lah balemak peak. anak sabana muak, parangai bini sabana mamuak. Lagak rintang malagak, lah bajando urang kayo balindak. Jikok den pulang karajo, pitih-pitih nan nyo tanyo, indak nyo tenggang badan den lelo. Muak sabana muak, parangai bini sabana mamuak. Lagak rintang malagak, lah bajando urang kayo balindak. Tapaso den tabahkan hati, kadang taniaik nak pai abih. Sabana malang den dapek bini, ondeh mah gancang ka pitih. Kini ko baru den lai rasokan, apo nan dulu mandeh katokan. Barumah tanggo bukanlah ringan, indak samudah mambaliak tapak tangan. Bulan partamo lah manih-manih sajo, bulan kaduo lah banyak pulo parangainyo, bulan katigo baraso di narako, bulan salanjuiknyo namuah den gilo. Muak sabana muak, parangai bini sabana mamuak. Lagak rintang malagak, lah bajando urang kayo balindak. Jikok den pulang karajo, pitih-pitih nan nyo tanyo, indak nyo tenggang badan den lelo. Muak sabana muak, parangai bini sabana mamuak. Lagak rintang malagak, lah bajando urang kayo balindak. Tapaso den tabahkan hati, kadang taniaik nak pai abih. Sabana malang den dapek bini, ondeh mah gancang ka pitih. Kini ko baru den lai rasokan, apo nan dulu mandeh katokan. Barumah tanggo bukanlah ringan, indak samudah mambaliak tapak tangan. Bulan partamo lah manih-manih sajo, bulan kaduo lah banyak pulo parangainyo, bulan katigo baraso di narako, bulan salanjuiknyo namuah den gilo. Muak sabana muak, parangai bini sabana mamuak. Lagak rintang malagak, lah bajando urang kayo balindak. Muak. Aduh, sakit. Loh, kenapa, Ma? Sakit lagi kandungannya, ya? Iya, Pa. Aduh. Oh, ya udah, siap-siap. Aduh. Kita langsung periksakan saja ke RSKIA Sumabunda. Ya, jangan tunggu lama-lama. Apabila ada keluhan pada kehamilan Anda, segera kunjungi Rumah Sakit Khusus Ibu dan Anak, RSKIA Sukma Bunda, di Jalan Soekarno-Hatta, Kelurahan Bulakan, Balekandi, Koto Nan Ampek, Kecamatan Payakumbuh Barat, Kota Payakumbuh. Melayani pemeriksaan kehamilan rutin, pemeriksaan kehamilan risiko tinggi, pemeriksaan ultrasonografi atau USG empat dimensi, pertolongan persalinan atau melahirkan, program keluarga berencana atau KB, penanganan infertilitas infertilitas atau ingin punya anak, pemeriksaan penyakit kandungan, radang panggul, kista, atau tumor, deteksi dini penyakit keganasan, pap smear atau kuret PA, dan kolpografi vagina atau bedah kosmetik vagina. Pelayanan di RSKIA Sukma Bunda dilayani oleh dokter spesialis yang ramah dan sudah berpengalaman, di antaranya Poliklinik Kebidanan dan Penyakit Kandungan Dokter Efrizanaldi, SpOG, Poliklinik Anak Dokter Tilmiza, SpA, Poliklinik Bedah Dokter Ridwan Mukhtar, Spb, dan Dokter Hengki Pramudia, Spb, Poliklinik Radiologi Dokter Gusti Hardianti, Sp.RAd, dan juga dokter jaga IGD yang standby 24 jam, serta menerima peserta BPJS Kesehatan dan asuransi Sinar Mas. Rumah Sakit Khusus Ibu dan Anak, RSKIA Sukma Bunda, di Jalan Soekarno-Hatta, Kelurahan Bulakan Balekandi, Koto Nan Ampek, Kecamatan Payakumbuh Barat, Kota Payakumbuh. Telepon 0752 95871. Kontak person 0823 8832 0063. Rumah Sakit Khusus Ibu dan Anak, RSKIA Sukma Bunda, melayani dengan cinta. Here it is. Apapun usaha yang sedang kita jalani, tidak terlepas dari publikasi atau promosi. Inilah saatnya dan di sinilah tempatnya untuk promosi tempat dan usaha Anda. Ready to take you on a trip to Toontown. Produksi iklan kami kerjakan dengan sistem komputerisasi digital, sehingga hasilnya lebih maksimal dan semakin menarik. Nah, jangan ragu untuk menghubungi kami. Anda tinggal kontak atau kirim SMS ke 0852 6343 7989. Ya, hubungi kami di 0852 6343 7989 dan kami akan kontak balik Anda di saat itu juga. Majukan usaha Anda bersama Haro FM, Radio Kito Basamo. It's unforgettable. Brought to you by Sound Ideas. Gebyar diskon dan bonus dari Menara Agung Payakumbuh bulan ini. Percayakan pembelian sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Diskon sampai dengan 1 juta rupiah, DP mulai 800 ribu rupiah. Miliki tipe-tipe terbaru dari Honda, All New Vario 150, model makin sporty dan canggih, menggunakan Smart Key, dan All New PCX, harga cuma 27 jutaan rupiah, serta tipe Sport CB Series, CBR Series, dan tipe Trail CRF 150L. Siap melintasi medan-medan ekstrim. Ayo, beli sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh, bisa cash maupun kredit yang didukung oleh leasing pembiayaan yang terpercaya. Dan untuk servis sepeda motor Anda, baiknya di Menara Agung Payakumbuh juga. Dilayani oleh mekanik-mekanik muda yang telah bersertifikat standar teknikal Astra Motor Honda. Pastinya, kami melayani order servis dari jam 8 pagi sampai jam 5 sore. Dengan fasilitas ruang tunggu yang nyaman, internet gratis, fasilitas fast speed atau tanpa antri untuk penggantian oli dan part ringan. Suku cadang asli percayakan juga ya di Menara Agung Payakumbuh. Terus melangkah bersama satu hati. One heart. Honda, Honda, Menara Agung Payakumbuh. Iko nagari indaklah amakam. Radio Kito Basamo. Dunsanak pandanga, ikolah kaba barito, kaba barito, kaba jo barito Harau FM. Harau FM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, saudara pendengar. Saatnya kami perbarui informasi Anda dalam Kabarito Harau FM pukul 7 Waktu Indonesia Barat, edisi Sabtu, 25 Agustus 2018. Bersama saya, Andri Susanto, inilah informasi selengkapnya untuk Anda. Kamis, 23 Agustus 2018 pagi, bertempat di Ruang Rimbawan 2, Gedung Manggala Wana Bakti Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan atau LHK RI, Wali Kota Payakumbuh Riza Falevi melakukan presentasi di hadapan tim penilai Nirawasita Tantra Award, serta enam provinsi se-Indonesia yang jadi nominasi peraih penghargaan tingkat nasional tersebut. Nirwasita Tantra Award sendiri merupakan penghargaan kepada kepala daerah yang berhasil merumuskan dan menerapkan kebijakan sesuai prinsip pembangunan berkelanjutan, sehingga mampu memperbaiki kualitas lingkungan hidup di daerahnya. Lewat penghargaan ini, diharapkan terwujud pengelolaan lingkungan hidup yang semakin baik di daerah, sehingga kualitas hidup dan kesejahteraan masyarakat semakin meningkat. Apapun yang bertindak selaku tim penilai dari unsur akademisi adalah Profesor Haryadi Kartodiharjo, Profesor Suryo Adi Wibowo, dan Profesor Lilik Budi Prasetyo. Sementara dari unsur LSM, Khalid Muhammad dan Henry Subagio, dan dari unsur media, Brigita Iswaro Laksmi. Dihubungi sebelum melakukan presentasi, Wali Kota Payakumbuh bersyukur dengan masuknya Payakumbuh sebagai nominasi penerima penghargaan. Menurutnya, dari beberapa tahapan penilaian, Kota Payakumbuh tinggal selangkah lagi untuk bisa mendapatkan penghargaan tersebut. Akhirnya, Kota Payakumbuh sampai pada tahap akhir penilaian berupa presentasi kepala daerah. Sebelumnya, di DIKPLHD atau Dokumen Informasi Kerja Pengelolaan Lingkungan Hidup Daerah telah diperiksa, dinilai dan dinyatakan berhak menjadi finalis yang melakukan presentasi langsung di hadapan tim penilai. Dalam presentasinya, Wali Kota memaparkan berbagai kebijakan terkait penataan lingkungan hidup di Kota Payakumbuh, termasuk lahirnya Perda Nomor 4 Tahun 2014 tentang pengelolaan sampah. Saat ini pihaknya tengah gencar menata dan mengelola sampah agar kebersihan kota terus terjaga. Pemko terus memperkayakan agar masyarakat lebih sadar sampah sehingga disiplin dalam memilih, membuang, dan mengelola sampah sesuai dengan tata cara pengurusan sampah yang baik. Turut mendampingi Wali Kota sejumlah kepala OPD terkait, di antaranya Kadis Lingkungan Hidup John Kennedy, Kepala Bappeda Rida Ananda, dan Kadis Perumahan Rakyat dan Kawasan Pemukiman Marta Minanda. Sementara itu, dikutip dari siaran pers Kementerian LHK, disebut bahwa kepala daerah penerima penghargaan Nirwasita Tantra mencerminkan adanya leadership yang kuat dalam menjaga lingkungan demi kesejahteraan masyarakat. Mereka diharapkan mampu berinovasi dan membuat terobosan kebijakan dalam mengatasi permasalahan lingkungan. Adapun daerah dari Provinsi Sumatera Barat yang berhasil memasuki penilaian tahap akhir tercatat sebanyak enam daerah, masing-masing pemerintah Provinsi Sumatera Barat, Kota Padang, Kota Payakumbuh, Kota Padang Panjang, Kabupaten Pesisir Selatan, dan Kabupaten Dharmasraya. Sumber berita, dkdpost.com. Saudara pendengar, demikian Kabarito pukul 7 Waktu Indonesia Barat. Simak kembali informasi selengkapnya hanya di 100,6 Harau FM. Terima kasih atas perhatian Anda. Selamat pagi, kembali kita ikuti acara berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak pandanga, demikian tadi Kabarito, Kaba jo Barito Harau FM. Sampai basuo baliak jo Kabarito Harau FM. Mendengarkan siaran Radio Harau bisa di waktu apa saja, di mana saja, dan di seluruh dunia. Install aplikasi Harau FM dari Play Store dan buka. Harau FM langsung bisa didengarkan. Asik. Harau FM di Tanjuang Pati, radio kito basamo. Three, two, one. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Please welcome. Harau FM Production. sembelihlah sifat sombong dalam diri kita, yang selalu merasa benar, merasa pandai, selalu melempar jumrah tahun ini, dan orang lain dengan penuh kasih sayang. Jika kita belum sempat melaksanakan mengelilingi Ka'bah tahun ini, maka kunjungilah tetangga, saudara, dan sahabat-sahabat kita, agar terjalin tali silaturahim yang erat antara sesama. This is Harau FM Production. Aktivitas, kreativitas. Yo, what's up? Baby, let's go. Pisang nan ditanam, pisang juo. Kalau lah nasib indak manuntu, pisang nan ditanam, pisang ditanam, indaklah Nasib umpamo si anak lutuang. Umpamo si anak lutuang, bagantuang. Bundo mularai, ayah sansaro badan nan ditangguangkan, nan ditangguangkan. Bundo nan Nasib kasih ka dikadukan. Hiduik dunsanak, hiduik dunsanak, mularai kasadonyo. Hai, hiduik dunsanak. Sanak. Assalamualaikum, Niniak. Waalaikumsalam. Patang. Nan di Padang Leba Payakumbuah tu, Ena. Oh, iyo, iyo, iyo. Uni Enan sadang hamil kini tu, ah. Kan jo Bundo Fatimah tu pulo bauruiknyo mah. Mencegah penyakit degeneratif, memperbaiki metabolisme tubuh, menghilangkan rasa lelah, merilekskan pikiran, menghilangkan kekakuan otot, membantu menetralisir radikal bebas, dan lain-lain. Juga tersedia air berenergi terapi Biodis, mineral.